Leḥbab-nneɣ ɛzizen, aql-aɣ nuɣal-d ad nkemmel tikli yid-wen lwaḥid di tafat n Lmasiḥ. Mazal nettkemmil di tebrat n lewḥi i d-yusan armi d ɣur-neɣ, d awal n Sidi Ṛebbi i aɣ-d-yusan i lxir-nneɣ akken ma nella. Awi-d kan ad as-nsemḥes. Daymi ihi ilaq-aɣ d lwaǧeb ad nelli taktabt iqedsen. Ad nɣer abrid-agi dayem di Kulusya ixef amezwaru taṣeddart 19. Ihi, amceggeɛ n Lmasiḥ dayem s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen i yebda ameslay-is i nekni. Ihi, yenna am akka. Yenna Sidi Ṛebbi yebɣa ad tilim tezdeɣ deg-wen lekmala. Lekmala n Sidna Ɛisa. Yenna tebɣa ad tili, ad yili tezdeɣ deg-wen lekmala. Sidi Ṛebbi yebɣa ddunit kamel ad tṣaleḥ yid-s. Ayagi s lmut n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ ɣef umidag. Dinna i d-isres lehna i medden merra. Lehna ama di lqaɛa, ama deg igenwan. Akka i yenna Sidi Ṛebbi, mazal ikemmel. Yenna kunwi daɣen tellam zik-nni, zik-nni tbeɛdem ɣef Ṛebbi. Tellam d iɛdawen-is ay tellam. Ɣef ddemma n cceṛ, ɣef ddemma n cceṛ i t-tettxemmimem, i txeddmem. Ikemmel yenna tura, s lmut i iɛedda mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Yenna iɛedda si lmut. Mmi-s n Sidi Ṛebbi yellan s tfekka n bnadem. Wagi ɣef Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yellan s tfekka n bnadem, zdat-s, ihi, tuɣalem teṣfam, tuɣalem mebla ddnub. Mebla ddnub, mebla leɛyub. Wagi s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Mazal ikemmel yenna, yenna meɛna d lwaǧeb ad tilim, ad tilim tdumem, teṭṭfem di liman yersen ɣef lsas. Twalaḍ yenna liman yersen ɣef lsas. Mačči d liman kan akka menwala, meɛna d liman yersen ɣef lsas. Ad tilim tumnem s liman, s yiwen liman yersen ɣef lsas. Yernu yenna d lwaǧeb, d lwaǧeb fell-awen. Ad tilim tdumem i yenna. Ad tilim teṭṭfem di liman-agi yersen ɣef lsas. Ur tettaǧǧam ara liman-nwen akken ad twexxrem ɣef usirem i tesɛam deg wasmi i teslam s lexbar-agi n lxir. Lexbar-agi n lxir yettubecren di lqaɛa merra n ddunit, yettubecren i lxelq merra yellan seddaw igenni, i yelliɣ nekk, i yenna, i yelliɣ nekk d amceggeɛ n Lmasiḥ, yeɛni Bulus, d netta i yellan yettxebbir, yettbeccir lexbar-agi n lxir. Tura ad nuɣal s awal amezwaru, yenna Sidi Ṛebbi yebɣa ad tilim, yenna tebɣa ad tilim tezdeɣ deg-wen lekmala. Yeɛni tebɣa, yebɣa ad tezdeɣ deg-wen lekmala, acu n lekmala-agi? Ad nili d lɛibad ikemlen. Ad nesɛu lekmala ikmel Lmasiḥ Sidna Ɛisa, imi d netta ara ɣ-tt-ifken. Meɛna ad neqbel ad neṭṭef kulci deg ufus-is. Ad nili d lɛibad, if ur hedder ara lɣaci ɣef wayen ixuṣṣen. If ur hedder ara lɣaci ɣef leɛyub i izemren ad ilin. Yenna ad tilim d wid ikemlen s lekmala, ama s ṣṣber-nwen, ama s lefhama i wen-ifka Ṛṛuḥ Iqedsen, ama di tikli-nwen, ulac win i wen-d-ikksen ayen ur nlaq ara, ayen ur nelli ara di lebɣi Ṛebbi. D tagi i d lekmala i yebɣa Sidi Ṛebbi ad tt-nesɛu, meɛna s Lmasiḥ Sidna Ɛisa dayem. Ihi yenna Sidi Ṛebbi yebɣa ddunit merra, ddunit kamel, ad temṣalaḥ yid-s. Awal-agi yenna Sidi Ṛebbi yebɣa ddunit kamel ad temṣalaḥ yid-s, axaṭer lɛibad llan d iɛdawen n Sidi Ṛebbi. Akken ma nella, nella d iɛdawen n Sidi Ṛebbi, ur nezmir ara ad nqerreb ɣur-s. Ɣef acu? Ɣef ddemma n ddnub yellan deg-neɣ. Yenna-t-id, yenna Sidi Ṛebbi yebɣa ddunit kamel ad temṣalaḥ yid-s, yebɣa Ṛebbi ad nemṣalaḥ, axaṭer ddnub iferq-aɣ yid-s. D ddnub i aɣ-d-iferqen d Sidi Ṛebbi. Wagi, a leḥbab, yella deg-s yiwen usteqsi d ameqqran. Aṭas n lɛibad i d-iqqaren, yeɛni tagi d lefhama-nsen, Ula d nekkni nesɛa-tt akk zik lefhama-agi. Ad k-yini ma yella denbeɣ nekkini, ma yella denbeɣ mačči nekk i tt-ixedmen, luleɣ-d s ddnub, sɛiɣ ddnub, acu bɣiɣ ad xedmeɣ? Meḥsub am yimi akkenni d Ṛebbi i tt-ixedmen. Xaṭer ddnub, yiwen ad k-yini, nekk ur nɣiɣ ur ukireɣ. Leɛmer i xedmeɣ ayen n diri. Xeddmeɣ lxir, xeddmeɣ akk ayen lɛali, meɛna amek ihi ma yella sɛiɣ ddnub, mačči nekk i tt-ixedmen. Meɛna dagi a leḥbab, ilaq ad nefhem belli ddnub nwerret-it-id deg imawlan-nneɣ imezwura. Ttejra n tteffaḥ ad d-tefk tteffaḥ, ttejra usennan ad d-tefk asennan. Nekkni d ttejra d lfakya n Adem, lfakya n Adem amednub. Ur nezmir ara ad nili d ayen nniḍen. Nlul-d di Adem d Ḥewwa imednuben, d ayen i f-id-rsen ar dagi ɣer lqaɛa-agi n ddunit, yerɣan ad d-nini, lqaɛa terɣa. Aql-aɣ nettwali belli terɣa, tekker deg-s tmes. Yeɛni tekker deg-s tmes n ddnub. Ihi yiwen ad d-yini, aṭas i yeqqaren akka, kini luleɣ-d di Adem d Ḥewwa, nutni denben, nekk ɛni ad xellṣeɣ, nekk ur xdimeɣ ara, mačči nekk i tt-ixedmen. Meɛna Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d ak iqqar-as-d ɣur-k kkseɣ ddnub. I tura ma yella ur d-tusiḍ ara, d kečč i tt-ixedmen. Sidi Ṛebbi a leḥbab ur yettḥasab yiwen acuɣer d-ilul d amednub. Ur s-iqqar ara i yiwen azekka ad s-yini kečč ad k-ḍeqqreɣ ɣer tmes axaṭer tluleḍ d amednub, ala. Ad iḥaseb yiwen ad s-yini acuɣer tugiḍ ad k-ssirdeɣ? Acuɣer tugiḍ ad kkseɣ fell-ak ddnub? Acuɣer tugiḍ ad d-taseḍ ɣer ufus-iw yellan d Lmasiḥ ad k-issired, ad ikkes fell-ak ddnub? Ɣef annect-agi ara iḥaseb Sidi Ṛebbi kul yiwen. Mačči axaṭer ilul-d amednub, ala. Ṛebbi yeɛlem s lecɣal-agi, nwerret-d ddnub deg imawlan imezwura, ur aɣ-ittḥasab ara ɣef akka, meɛna aɣ-iḥaseb acuɣer nugi ad d-nas ad ikkes ddnub-agi fell-aɣ. Acuɣer nebɣa ad neqqim dayem s ddnub-agi fell-aɣ? Acuɣer acḥal d wid iɛerḍen ad kksen ddnub f yiman-nsen? Xaṭer ḥṣan, ẓran akka iman-nsen belli Ṛebbi ur tufiḍ ad yeqbel deg-sen. Meɛna ɛerḍen ad xedmen kulci s ufus-nsen. Yeɛni s lefɛayel. Meɛna Sidi Ṛebbi la yeqqar, mačči s wayen akk ad txedmem. Yenna s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yeɛni s ufus n Sidi Ṛebbi d-yusan ad yeqleɛ ddnub-agi amcum, ad yekkes ddnub-agi fell-aɣ. Ma yella nugi ad t-neqbel, yettsemma dagi d nekkni ay tt-ixedmen. Yenna ayagi, wagi d awal Ṛebbi i d-nesla, yenna ayagi s lmut n Sidna Ɛisa, mmi-s Ṛebbi ɛlayen. Yenna ɣef umidag, ɣef umidag i ixelleṣ, ɣef umidag i yettwaṣebber. Mačči d netta i idenben, meɛna f ddemma n ddnub-nneɣ. Llan igad ur nefhim ara lameṛ-agi n ddnub amek, acuɣer ara ixelleṣ Sidna Ɛisa? Akin acuɣer ara ixelleṣ? D ṣṣeḥ d lbaṭel, lbaṭel-agi yeɣli-d fell-as, netta iqbel-it. Ad d-nawi lemtel. Ad d-nawi lemtel, attan, tetteddu ad d-teɣli yiwet ẓẓebra n wuzzal deg igenni. Ẓẓebra n wuzzal annect n ddunit ad d-teɣli. Ad temḥeq lɛibad merra. Axaṭer ddnub ijebbed-d lɛiqab. Acu yexdem Sidna Ɛisa? Iger-d netta, iger-d iman-is, teɣli-d fell-as netta. Tagi d lmaḥibba n Ṛebbi neɣ ala? Iger-d iman-is netta, yeɣli-d fell-as lɛiqab-agi n ddnub fell-as netta. Axaṭer lexlaṣ n ddnub d lmut. Lukan ur d-igri ara iman-is, lukan iḥemmel d iman-is akteṛ nneɣ nekni, ad aɣ-yeǧǧ. Tixra ur d-nuɣal, meɛna ala. Ddnub yeɣli-d ad imḥeq ddunit merra, ad imḥeq lɛibad merra. Iger-d iman-is Sidna Ɛisa, yenna fell-i ad yeɣli ddnub-agi. Wagi i neqqar deg wawal n Ṛebbi, Sidna Ɛisa yefka iman-is. Yefka iman-is. Ɛmer ad twaliḍ ad d-teɣli lḥaǧa ɣef mmi-k ɛzizen ad temḥeq, ad d-tneggzeḍ kečč, ad tefkeḍ iman-ik ad d-teɣli fell-ak netta. Netta, netta ad islek. Sidna Ɛisa akka i yexdem. Meɛna nekkni d lwaǧeb ad d-nas ɣur-s. Netta ara d-issawal, awal n Ṛebbi ass-agi, awal n Ṛebbi ara ɣ-d-issawal. Ma yella nugi, nerra iman-nneɣ neɛẓeg, neɣ nerra iman-nneɣ am akken d ulac, ihi Sidi Ṛebbi d aḥeqqi asmi ara iḥaseb kul yiwen. Leḥbab-nneɣ ɛzizen, siwa lexlaṣ n ddnub wagi d lmut, ulac win ara iselken deg-s. Ma yella ur d-yusi ara ɣer win i t-id-yefdan, ɣer win iqeblen yeddem ddnub-is netta, ɣer win iqeblen yettwet, ad d-nini yettwet, xaṭer dagi awal Ṛebbi yenna ɣef umidag. Ɣef umidag i ixelleṣ Sidna Ɛisa. S lmut-is. Axaṭer d ayen ineqqen, d ayen ineqqen, d ayen yettaken lmut i d-yeɣlin fell-as. Yeɣli-d fell-as axaṭer yebɣa ad yeɣli fell-as. Ur aɣ-yeǧǧi ara ad yeɣli fell-aɣ nekni. D ayen ineqqen, d ayen yettaken lmut. Ihi yeɣli-d fell-as, ibeggen-d tidet-agi belli yemmut. Sidna Ɛisa yettwamḥeq ɣef umidag, yemmut. Ddnub mačči d ayen isehlen. Meɛna lmaḥibba n Ṛebbi ilaq ad tt-nefhem a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Inna ayagi s lmut n Sidna Ɛisa, mmi-s Ṛebbi ɛlayen, ɣef umidag. Inna dinna i d-isers lehna, twalaḍ? Dinna i d-isers lehna i medden merra, lehna ama di lqaɛa, ama deg igenwan. Dinna i d-isers lehna asmi kullec yettwaxelleṣ, kullec yettwaɛfa, tuɣal-d lehna gar lɛibad d Sidi Ṛebbi. Tuɣal-d lehna gar-aɣ d lɛibad d Sidi Ṛebbi. Ass-agi ma nedɛa ɣur Sidi Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ Sidna Ɛisa i ɣ-d-yefdan, Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-iqbel. Axaṭer yegzem ddnub fell-aɣ, yeṣfeḍ lɛiqab-nni n ddnub fell-aɣ. Nezmer ass-agi ad nqerreb ɣur Sidi Ṛebbi. Ayen i nessuter i Sidi Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Xaṭer s yis kan i nezmer ad nɛeddi. D netta i yekksen fell-aɣ ayen akken i ɣ-yerran zik d iɛdawen n Ṛebbi, tura nuɣal d dderya n Ṛebbi, mačči dinna kan d iḥbiben. Kter, xir, akter, akter deg iḥbiben n Ṛebbi. Nuɣal d dderya n Ṛebbi. S Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Acuɣer i ilaq d Lmasiḥ Sidna Ɛisa i yefkan iman-is? Anwa tebɣiḍ di lxelq n ddunit ihi? Yezmer ɛni ad d-ifdu? Ulac. Anwa tebɣiḍ di lxelq n ddunit izemren ad d-icafeɛ deg imednuben? Ulac. D lanbiya, lanbiya iqedsen, wagi d Nnbi Musa i iqerben ɣur Ṛebbi. Ulac win iqerben ɣur Ṛebbi am Nnbi Musa. Ha? Ihedder d Ṛebbi qbala udem s udem. Meɛna ur yezmir ara ad ixelleṣ f ddnub-nneɣ, axaṭer netta yeččur d ddnub. Awd ma yezmer, iman-is ur yezmir ad t-isellek. Ulac. Ulac nnbi ad d-icafɛen. Ulac nnbi ur nelli ara d amednub. Ulac win ur neḥwaǧ ara amsellek n lxelq n ddunit. Sidna Ɛisa. Netta leɛmer idnib ur yesɛi ddnub. S wakka i yezmer, axaṭer amer yeččur d ddnub, ulamek yernu ddnub-nneɣ. Meɛna imi ur yesɛi ara ddnub, s wakka i yezmer yeddem ttɛebga n ddnub-nneɣ. Yeqbel, s lmaḥibba-s, yeɣli-d lɛiqab-nni i nuklal nekni ad yeɣli fell-aɣ. Ad nini yettwacekkeṛ, yettwaḥmed yisem-is. Mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Yeɛni win illan, sfehmeɣ-ken-id d acu d mmi-s n Ṛebbi, d aẓeṭṭa n lmaḥibba. Yeɛni win illan d aẓeṭṭa n lmaḥibba. Gar baba-s d mmi-s. Nekni s Sidna Ɛisa ara nɛeddi. D abrid igenwan ɣur Baba Ṛebbi. Yenna, wagi yura, tzemrem ad teɣrem fell-as ttfaṣil, yura di Kurant amezwaru, ixef 15, taṣeddart 55 ar 56. Yenṭeq yenna, yeɛni deg mi d-icufaɛ ɣef lxelq-agi yumnen yes, umbeɛd yessawel i lmut, i lmut-agi. Yenna-yas, a lmut, anda yella ssif-is i tneqqeḍ tura? Ssif-nni yessenger-it. A lmut, anda yella ssif-is i tneqqeḍ? Ur d-teqqim ara tezmert n lmut. Yekkes-as tazmert i lmut-nni i yebɣan ad ɣ-tessebleɛ am lebḥer. Ini-as anda tella ssif-ik, ssif i s-tneqqeḍ a lmut. Ikemmel yura, yenna tazmert n lmut d ddnub. Ssif-agi n lmut d ddnub. Ihi ddnub-nni, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yeddem-it netta ɣef yiri-s. Yemḥa-t. Netta i yemmuten deg umkan-nneɣ. Meɛna deg mi yella netta d tazmert n Ṛebbi, d netta d lqewwa n Sidi Ṛebbi. Teɛriḍ-id lmut ihi, lmut amer tufa tessedrem. Amer tufa tessedrem ad yeqqim din. Meɛna ur s-tezmir ara. Iɣleb-itt. Yennuɣ d lmut, yeɣleb lmut. S wakka yeḥya-d, nekni nettsemma neḥya yid-s, nedder yid-s. Ad yettwaḥmed yisem-is ɣef lxirat-is imeqqranen i yexdem Sidna Ɛisa. Yeɣleb lmut. Awal Ṛebbi yenna, kenwi daɣen tellam zik-nni di ṭṭlam, tellam tbeɛdem ɣef Ṛebbi, meɛna s Lmasiḥ Sidna Ɛisa tuɣal ddeɛwa, temṣalaḥem kenwi d Baba Ṛebbi. Yettsemma yessazdeg-iken, tzemrem tura ad tɛeddim ɣer ṛṛeḥma igenwan. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, leḥbab, mačči ɣef laxert kan i ihedder, ah? Mačči ad nettraǧu kan alamma d azekka, alamma nemmut ara ɣ-isellek. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ass-a yella da. D tazmert n Ṛebbi, d netta i yennan deg wawal-is, yenna, ẓret akka. Xaṭer inelmaden-is, nutni ḥeḍren i kullec, walan-t yuli ɣer igenwan ɛlayen. Meɛna netta yenna-as, ẓret akka, aql-i yid-wen alamma tefna ddunit. Iṣubb-d s Ṛṛuḥ Iqedsen ɣef ddunit kamel. Icufeɛ-d i lxelq yumnen yes, yuli ɣer igenwan ɛlayen. Ihi inelmaden-is, wagi d ayen yelhan ma wen-t-id-iniɣ. Asmi i sen-iqqar Sidna Ɛisa, iqqar-asen, tura nekk ad uɣaleɣ ad aliɣ, ad uɣaleɣ alamma d amkan-iw di Baba Ṛebbi, xaṭer di Baba Ṛebbi i yella, d yiwen. Ini-asen ad ruḥeɣ ad ǧǧeɣ lqaɛa meḥsub. Bdan ḥeznen, qrib ad ttrun, bdan ttrun kamel. Amek ara ten-yeǧǧ? Bɣan ad yeqqim yid-sen di lqaɛa dayem. Ini-as, ẓret akka. Ifawent ma uliɣ ɣer igenwan ɛlayen, ad qqimeɣ d ayeffus, yeɛni d tazmert di Baba Ṛebbi. Ini-as, axaṭer ma yella ur uliɣ ara, Ṛṛuḥ Iqedsen ur d-yettrus ara, ur d-yettas ara. Ṛṛuḥ Iqedsen d Ṛṛuḥ n Sidna Ɛisa. Ass-agi atan gar-aneɣ, yeččur lqaɛa n ddunit, iwakken ad yekcem di tudert n wid akk yumnen yes. Amer yeqqim kan di lqaɛa Sidna Ɛisa, ilaq ad yeqqim am yiwen n nnbi, ad ttruḥun medden ad t-id-ẓuren neɣ amek? Ala, yuli ɣer igenwan iwakken yers-d s Ṛṛuḥ Iqedsen, yeččur lqaɛa n ddunit, yeččur ulawen n yigad i t-iqeblen. Ṣafi, Sidna Ɛisa s wakka yella di kul amkan. D wagi i d-nniɣ, mačči alamma ad nettraǧu di laxert ara ɣ-isellek, meɛna ass-a da. Inna, ḥṣut akka, aql-i yid-wen alamma tefna ddunit. Ḥṣut akka, kenwi s dderya n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Voilà. Kenwi izemren ad tessiwlem ass-agi i Sidi Ṛebbi Baba. Nekni s Leqbayel nufa-d awal-agi zik, di zik, nufa-d awal-agi neqqar Baba Ṛebbi. Neqqar Baba Ṛebbi-agi, neqqar Baba Ṛebbi. Ansi i aɣ-d-ikka waya? Ikka-yaɣ-d deg wawal-is i yellan zik, zik lqum-nneɣ, zik yumen s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Wagi tura awal-agi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ad terrem ɣer wul-nwen. Ur ttaggadet ara, ur ttaggadet ara ddunit. Imi win izemren yeɣleb lmut, yeɛlem ɛad acu i s-mazal yeɛni ur yezmir ara ad t-iɣleb. Acuɣer ara tagadem? Aset-d ɣur-s. Netta ara ken-issemṣalaḥen d Baba Ṛebbi. Ayen akk ad tessutrem i Baba Ṛebbi, ad awen-t-id-yefk s yisem n Sidna Ɛisa. Acuɣer ara awen-t-id-yefk? Axaṭer Ṛṛuḥ Iqedsen imla-yawen-d acu yellan di lebɣi Ṛebbi. D ayen akken yellan di lebɣi Ṛebbi ad tessutrem. Kra n win ara yessutren ayen yellan di lebɣi Ṛebbi, yeɛni ayen i as-ihegga, winna ad s-t-id-yefk. Meɛna ma yesɛa Ṛṛuḥ Iqedsen, ad as-imlen d acu yellan di lebɣi Ṛebbi, d acu i as-ihegga Sidi Ṛebbi. Ihi Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ifka-yaɣ-d ttawil-agi, s Ṛṛuḥ-is yellan d Ṛṛuḥ Iqedsen. Ihi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ssarameɣ awal i teslam sɣur-s, sɣur Sidna Lmasiḥ, ad terrem ɣer wul-nwen, ad tettɛebbirem am yiḍ am wass. Ad nini amin.